Ní gá go mbeadh leantóir an mhór. Is féidir ceann beag a thriail sa mála freisin. Seo iad na rudaí a theastáil uait chun é a thriail. Sip gata, clabbaí buidéil le puill bheoga curtha na leoir, brigún, rialeoir agus peann luí data, sisúir, agus gona glú. Ar dús, glúáil roinnt sup le chéile le bun an leantóir a dhéanamh. Is mála an cinál oibre seo. Tá 7 cín denta gom agus cur mé 7 cín eile lo. An sin, glúáil roinnt sup eile le chéile chun gá thaobh an leantóir a dhéanamh. Tá anna chuid glúáil a gceist an seo. Anois, tá taobh amháin denta gom agus tá chun tús a chur leis an taobh eile. Glúáil na sip sin le taobhanna an bhain mar seo chun gá thaobh an leantóir a chruthú. Anois, tóis an bharna idir an dá thaobh le rialeoir. Buin úsáid as sisúir le roinnt sup a ghearra go dtí an fad ceart. Chun go líní siad le barnaí ar na taobhanna oscailte. Glúáil na sup sin na céine chun na barnaí a líne. Glúáil an dá fiasa isteach na barnaí. Seo iad cúil agus tosach an leantóir. Anois tá an phráma créic na hágan. Iompaigh an phráma bunós chun agus leag amach na clabbaí. Sin iad na ruthaí. Cinnteach cá mé siad ag dul agus leag síosaí. Tóis an fad idir na puill atá na ruthaí. Agus gearr gá thup go dtí an fad sin. Glúáil na sip ar bhun an leantóir san áit a bhain na ruthaí ag dul. Brú brigún isteach sa chéad sup. Agus chur rut amháin ar an rigún. Anois chur an rut eile ar an dara taobh. Glúáil na ruthaí leis na brigún ar an dá thaobh. Iompaigh an leantóir an bailach ceart agus chur me tús leis an hána. Den phráma John Logach ag buint úsáid as an taobh istigh den leantóir donna tosaí. Pí sa fada ar an dá thaobh. Agus glú nach chat. Agus sin é hála an leantóir a denta. Glúáil an hána taobh istigh den leantóir. Tuair ar thuras trílach é le bréagáin beaga. Agus sin é de leantóir beag féin denta as sip.